Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Epril 2023. Beci zoruri hotá, akéri Idor san rait hoó de aziyar din híba eriya. Ekkán perecanir hóbor, moutor hóbor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Beci uggúa onoráre saá de, support goré de, kiyal goré de, héndilla uggúa Rohingya thaimolla ar Rohingya koumolla buli ore uggúa best manúic. Rohingya koumolla buli uggúa beci best, beci barik manúic. Hoiyat furaile zagói óibo beggúnottí. Onorá zibar nam Háfez Rahmatullah, Fazal Karim, Nazir Ahmad, Naribil, Fosimfara. Allaye híbar guná hátare maf gorí douk. Allaye híbare, híbar hóbor azabore ahsán gorouk, hóbor sual juabore ahsán gorí douk. Moot hoó de yián kiyólla nái de nái, bekkúnolla asé. Moot yián beci hótora. Hámmakka mora foribó de yián zodi insán tar guccá udda no óito, lekin yián fora zagói. Bakiya uggúa beci, beci, beci best, beci barik maincór bútore, beci mozbut maincór bútore, ziba decór rait din decólla uggúa fikira goré de, decólla taalukat raké de, decór koumolla, decór maincólla, decór, dec keéngorí faiyum de, héndilla ekkán fikir raké de, héndilla uggúa bái. Te, hoiyat furai giyé bas. Lai giyé. Dua goríba de, ibar gunáre maf gorí de fán. Ibar ahal zin asé, hínore Allar modde sobor de fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fóti, aziya yó beci bosóror din, ibá beci dhoóñr din. Din ibár mazé añárar eçe de asé, eçe asé de eçe Id cúru ói giyói, Id de asé óiye buli ore, dhoilla mikká elan dahá zar. Id hailla beinna sóre Id ar ruza nái, héndilla. Baki zedún boro din hísafe, din beci kimoti, suwab dhabol, onora bekkúne beci mozbut gorí zodi akéri thaim de hétolla Allattú mago, ya Allah, añárar ekkán dec de, añárar kouminore behétor hefazot gor. Ya Rabbul Alamin, zedún mumin báiyain asé bekkúnore hefazot gor. Allah, tui sailé faros. Ar bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, zendilla faro, háli e din ó beci dhoóñr, Idor din. Aziya rait furaile hailla Id. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.